Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cónibar, 4 tarík Epril 2026, aijjar hóboror surhí. Rohingyar activist Dyer aros, duniyare Bormar military loi moddima kúlibar. Bormar military council ot decór razar elan. Iranore hámla goríbar China Russiar video. Ekka fua cóoror perecan, military Mog Bormar lorai mukabela. Rohingyar fuaindor Malaysia ziyólor mukabela. Rohingya Dyer aros, Bormar military loi Indonesiat moddima kúlibar. Aijjar hóboror kúlasa. Bormar military council or zimmadar ehónor thaimor modde president boinné de Min Aung Hlaing lóti cúru gorí híbar sáñti ziín Rohingyar uore genocide de kotole am zulum goijjé de héndilla military ókkolore duniyar High Court or toroftún zoldi dóriyóna sáza di zaibolla bóli zibá Rohingyar activist, Burmese Rohingya Organization or zimmadar Than Khing edde zibá niki UK Burma Campaign or zimmadar toroftún UN edde international daire dorhás goijjé de yíanor fúañtena Bormar military chief Min Aung Hlaing lóti cúru gorí military ókkol asé de hítarare duniyar toroftún arrest warrant zari goríbolla bóli zoldi muúmikká ham gorí zaibolla ICJ, International Court of Justice, ICC, International Criminal Court de héndilla Argentinar court or modde yó muúmikká moddima kúlibolla de Bormar military re dóribolla de Rohingyar uore aij foijjonto héndilla genocide de zulum gorí aiyé de híyanor fúañtena Bormar military chief Min Aung Hlaing president bonileyó muúmikká duniyar kanunor nozoror modde, hóra maincór nozorot de ar híbare zoldi dóribolla bóli Burmese organization or toroftún aros goijjé. Yían óiye de UK report. Bormar raztán Naypyidaw modde aziya military council or toroftún raza elan goijjé de ér bútore president furan military chief Min Aung Hlaing ek lombor raza 429 vote loiyóna aziya raza ziti faijjé bóli yó Bormar parliament or zimmadare elan goijjé de híyanor fúañtena dui lombor president hísafe Yun Suu re zibá niki 125 uore foijjonto vote faa giyé de híyan zana giyé. Ehónor thaimor modde military chief Min Aung Hlaing raza boinné de híbar modde Chainar hókumotor president Jinping or foreign ministry r toroftún military raza boinné de híyanore Chainaye gosí loiyé de híyanor fúañtena Bormar bútore cánti de torki óibolla bóli Chainattú lage de héndilla modot gorí zaibo bóli yó Chainar foreign ministry hotá hoiya zimmadare elan goijjé de híyanor fúañtena héndilla Bormar bútore military loi ham goré de hátiyar dóijje Dai ókkole yó military chief Min Aung Hlaing ore mubarek zanaiyé de híyanor fúañtena military chief Min Aung Hlaing ehónor thaimor modde decór raza president bonileyó Amnesty International duniyar High Court or nozoror modde hóra manúic hísafe muúmikká lagatar modde moddima kúliyóna action loibolla toiyari loibo bóli yó Amnesty International Dai r toroftú yó elan goijjé. Yían óiye de Myanmar military report. Iran edde Amerikar lorai dormiyanor modde perecani soledde mabala híyan edde ziyán niki fura duniyar modde cótkara 20% uore foijjonto tel edde gas ókkol supply goré de ziín niki Hormuz doriya hoó de híyan ehónor thaimor modde lagatar modde bon asé de híyanore wafes kúli zaibolla bóli GCC Gulf country r toroftún UN Security Council or modde dorhás goijjé de híyanor fúañtena héndilla Iran or toroftún Middle East side or modde lagatar modde hámla goré de híinore ruki tíya goráibolla de héndilla Hormuz doriyare kúlibolla bóli Iran or uore military action loibolla bóli UN Security Council or modde aros goijjé de mabala híyanor uore China, Russia, France or toroftún mabala híyan muúmikká hámla nogoríbolla bóli block goijjé de híyan zana giyé. China de Russia r toroftún, Iran or side or toroftún positive abas tuillé dé híyanor fúañti military action loibálla dorhás goijjé dé mamela yíanoré video estemal goijjé dé híyan zana giyé. Ehónor thaimor modé Hormuz doriya lagatar modé bon táke dé óile Amerikar President Donald Trumpor torfóttun fura duniyar modé telor omil ói zaibói, manúic bicí dukkór halotor modé fori zaibói dé híyanor fúañti President Donald Trumpor torfóttun ehónor thaimor modé April 7 tarikor bútore honó cántir torof mamela boni aibólla dé, ar noóile mamela lambói zaibói dé héndilla nozoriya dehá zar buli yó hoiyé. Yián óiye dé US Iran report. Myanmar Arakan State Sittwe hoóde zaga híyanoré Mog hátiyar dóijjore daittor hottún gíri raikké dé hálot ena ehónor thaimor modé becá becí fulic military councilor daiyok ókkol zargói dé híyanor fúañti na héndilla military ókkol muúmikká házi no zaibálla dé military luksán no óibolla buli tará beggúne ek zagar modé zoma óiyena muúmikká Mog hátiyar dóijjore dail loiyena lorair uore mukabela gorí zaibálla toiyari loibo buli yó héndilla military councile elan goijjé dé yíanor fúañti na. Sittwe IKF-or bútore asé dé Rohingya dé Rakhine dé oinno zat ókkolottún nela gola loi, hána fina loi, biyaram loi bicí duk fadde yíanor fúañti na. Sittwe elakar hálot bicí muúmikká hóraf ói zaibói dé híyanor fúañti na. Sittwer bútore asé dé manúic ókkol bicí dhoor dé, sintat asé dé híyanor fúañti na. Fulic military foijjonto dhoor hálot loiyena mukabela gorí za foredde yíanor fúañti na. Sittwe hoóde yían Mog hátiyar dóijjore daiyór héndilla gíri raikké dé héndilla hálotor bútore dé yíanor fúañti na. Hon thaimot hottúnor modé hámla goré yían aijjó no zanileyó Arakanor héndilla Sittwe elakar modé asé dé Rohingya ókkol bicí dhooror modé asé buli yó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar report. Amerikar rajdháni New York City modé UN or boithokot mocuwara goijjé dé íbar modé UN or torfóttun 190 wán hañsé foijjonto dece miliyena Bormar NLD State Councilor Daw Aung San Suu Kyi dé NLD President U Win Myint ore decóttiya raza hísafe UN ot táiye mani loiyé buli yó aziya UN e elan goijjé dé yíanor fúañti na. NUG r hókumotor torfóttun ó héndilla UN e NLD zimmadar ódde NLD siyasi manúic ókkol bon gorí raikké dé ítarare zulum gorédde ar decóttar uore bom hámla gorédde yíanot military re hosúrbon diyé dé yíanor uore yó UN ore cúkuriya gán adai goijjé dé híyanor fúañti na. Bormar military council ore héndilla sanction pabondi lagaiyé dé America, Canada, Australia, New Zealand héndilla aró European Union or torfóttun ó Bormar uore pabondi lagaiyé dé híyanor fúañti na. Military chief Min Aung Hlaing e decóttar zimmadar ore héndilla sóiyi torá bút no gorí buli hoi zimmadar ókkol bon gorí rakí lamba thaim foijjonto zulum gorí na ehónor thaimor modé military chief Min Aung Hlaing raza boinné dé híyanoré UN or torfóttun mani luwa no zaibó ar ibá bekanuni buli yó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar UN report. SAC-M Special Advisory Council Myanmar odde UN or nomaindar zimmadar Marzuki Darusman odde Rohingyar héndilla kessú women activist miliyona Bormar hókumote Rohingyare genocide goijjé dé mamelar uore sóiyi torika loi duniyar High Court or modé bisar re faibálla dé zulum goijjé dé ítarare dóri zaibálla buli héndilla Indonesiar rajdháni Jakartar modé héndilla moddima kúliyana zaibálla toiyarit loibó dé íbar modé héndilla aró oinno zat ókkol odde miliyona Rohingyar uore zulum goijjé dé yíanot sóiyi torof abasore tulí faribálla dé, bisarre faibálla dé, héndilla Bormar bútore Rohingya dé oinno zat ókkolor uore yó lagatar modé zulum ókkol soledde hítarar uore sóiyi bisarre faibálla Indonesiar adalotor modé moddima kúle zaibálla toiyarit loibó dé híyanor fúañti na. Héndilla becá becí Indonesia Islam dórmor zimmadar ekzone yó mabala yíanor modé cámil óibo buli yó hoiyé. Yián óiye dé Indonesia report. Myanmar Arakan State ottún genocide edde zulumore bordac gorí nofarí háitoloite ham horos loi bicí ocántir hálotor modé asé dé híyanor fúañti na. Kessú Rohingya ókkol nizor janoré basaibálla buli atarafor decór modé hás gorí Malaysia zaibolla kucíc gorédde hálotor modé kessú Rohingya ókkol héndilla dalalor cíkar ódde, héndilla kessú Rohingya ókkol Malaysia zobinor modé foóñsiliyo Rohingyar torfóttun passport de document de héndilla kanuni honó document no tónor zoriya Malaysia zobinor bútore ham horos loi nela gola loi beca beci duk fadde híyanor fúañtira kessú Rohingya ókkolottún héndilla UN or honó document no tónor zoriya Arkanor bútottin ocánti zulum háiyore asé de héndilla Rohingya ókkol Malaysiar hókumotor fulicor immigrationor hátor modé gireftar ódde. E Rohingya ókkol lamba thaim foijjonto zelor bútore beci ocántir hálotot biyaram loiyóna héndilla beca beci hána fina loi lamba thaim foijjonto mukabela gora foredde. E Rohingyar fuainzáindore Malaysiar hókumotor dait de UN loi miliyóna zelottún eri dibolla de Rohingya ókkol cántir torof, azadir torof solafira gorí faribolla de héndilla ekkán cúzuk gorí dibolla buli Rohingyar fuainzáinde maa bafe Malaysiar hókumotore de UN or hañsé dorhás goijjé de yíanor fúañtira Malaysia, Indonesia, Thailand héndilla atarafot decór modé zelot bondi asé de e Rohingyar fuainzáindore eri dibolla aros goijjé de híyanor fúañtira Arkanor bútore lagatar modé zulum solodde hálot loiyóna Rohingya ókkol perecanir sáte nizor janoré basaibolla buli atarafot decór sáhara loide e Rohingyar uore nozor diyóna duniyair torfóttun modot goríbolla yó aros goijjé. Yián óiye de Rohingyar fuainzáindor maa bafor zelor report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor soóya, foóñsoya, like, comment, share goróya, hóborolla entezar goróya, Arkan Time ore subscribe goróya, onora beggúnore Arkan Times media team or torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.